Dzisiaj na zajęciach z chłopcami robiliśmy miary. Mierzyliśmy ławki, mierzyliśmy agendy. Oczywiście robiliśmy to w parach. Też robiliśmy liczenie za pomocą kostek i miar krawieckich, czyli jeden uczeń rzuca kostką, jedną i drugą, sumuje wynik, podaje go koledze, który ten wynik musi odliczyć albo doliczyć do miary krawieckiej. Potem robiliśmy jeszcze zabawę z tangramami, czyli układaliśmy za pomocą 7 kamieni odpowiedni wzór. Graliśmy w grę, że się rzuca kostkami i potem trzeba było ułożyć wynik. Pomocy dydaktyczne czasami warto wykorzystywać na zajęciach matematycznych, dlatego że pomagają one chłopcom usprawniać swoją sensorykę i motorykę. Tak. Druga rzecz jest ważna, to taka, że chłopcy pracują w parach lub w grupach, czyli tutaj też jest ważna komunikacja interpersonalna. Najbardziej w pracy z chłopcami cieszy mnie to, że są bardzo zaangażowani. Lubią pracować, skupiają się na tym, co mają wykonać. Każde zadanie jest dla nich ogromnym wyzwaniem. Oni przez zabawę naprawdę dużo się uczą i efektywność jest naprawdę ogromna. Ja lubię matematykę, bo mamy bardzo fajnego nauczyciela.